even a donkey. I call it a donkey. Akamaru is gone. I don't know, take a picture of this. Akamaru is gone. Brother, you're weird. Akamaru is gone. Lale ṃōk. Can I have some bacon? Toby. Toby. I'm gonna get some hay. Toby. Let him bite your butt. Jiṃa, right now, dude, the horse left, dude. Lukkuun in ia, koṃeañ to jāne. Now that you came, it left. I'm so tired. Lukkuun ta. Very tired. Koṃeañ to jāne. Ow, girl. I like to touch the horse. Oh, feel better. Dude, I'm tired holding him, but I like it. Fast food, Courtney. Hey, boy! Liki. Gonna give me the big food. You get the big food, I get the small food. Dude, look, he picked his head up. I see his boogers. Ew. Look at his food. You okay? Food. Look at the land. Look at the booty. Let's go, buddy. Jiṃor jab. Kwōjeḷā ke kūriaak ro ren wōn dipen. Hey! Stop! Kōkōṃanṃan, be nice ñan men ṇe. You really care about Kumaon. That horse is gonna bite his hat. So dirty. It's so dirty. It's so dirty. Look, there's Oh, look. Wanna see? Wanna see? Look. Look at his teeth. Look at his teeth. Look at his teeth. Look where Toby landed. Come on.